Diretór Klínika Hospital Nasionál husu deputadu sira atu labele rona rumores hodi kestiona pesoál saúde sira-nia servisu iha plenária. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kestiona servisu pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares la uniforme, no médiku jerál halo fali servisu médiku espesialista nian servisu iha sala operasaun. Tuir informasaun ne'ebé ke mai husi ita-nia pasiente sira, la'ós doutór ne'ebé ke profisionál duni, espesialista ba operasaun, maibé doutór jerál. Ida-ne'e bele difikulta ba ita-nia pasiente sira. Tanba ne'e, ha'u hanoin Ministériu Saúde presiza haree asuntu ida-ne'e. I mós ha'u rasik kada vez ha'u bá, ha'u haree katak iha ita-nia médiku sira ho sira parteira ho sira ne'ebé ke enfermeira la iha uniforme ne'ebé ke sira tau para atu pasiente fasil liu atu bá buka sira. Hatán ba deklarasaun deputadu sira-nian ne'e, Diretór Klínika Hospital Nasionál Marcelino Correia husu ba deputadu sira atu labele levanta informasaun ne'ebé la iha faktus iha plenária, tanba pesoál saúde sira hatene atu halo servisu hodi atende pasiente sira. Kuandu iha buat ruma la di'ak ospitál ne'e, antes ba plenária ne'e mai ko'alia ita. Ita buka solusaun. Ida-ne'e mak ita hakarak hadi'a buat ida ba oin. Labele sai fali hanesan be inimigu fali mai ami, rona buat suar-suar ba lori ba plenária. Ne'e ha'u hanoin ita la ba oin, ita buka atu malu fali. Ne'e la di'ak ida. Ba sala operasaun, médiku pós-grad diploma ne'ebé mak durante ne'e atende iha ne'ebá ne'e, maka sira pós-grad diploma iha sirurjiaun, tanba sira durante tinan barak nia laran sira eskola ona kona-ba sirurjiaun nian, i depois sira hala'o servisu atendimentu moras sira iha sirurjiaun, no mós iha obstetri, sira hamutuk ho médiku espesialista sira, ne'ebé mak durante hala'o servisu. Ne'ebé kona-ba atendimentu moras ka atendimentu sala operasaun ne'e, parese nai deputadu sira haree ka rona katak médiku jerál, maibé ida-ne'e la'ós médiku jerál. Kuaze ke iha departamentu sira-ne'e hotu-hotu ne'e ho sira-nia uniforme ida-idak nian. Sala operasaun nian iha, ba obstetri nian iha, i ba maternidade nian iha. Kuaze ke hotu-hotu ne'e iha sira-nia uniforme. Só ke balun ne'ebé mak sira uza uniforme, quer dizer ke nia kór mak às vezes la hanesan. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e informa, Hospital Nasionál Guido Valadares mós iha regras no regulamentu ba pesoál saúde sira ne'ebé la uza uniforme iha fatin servisu, sei fó sansaun tuir regulamentu ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares iha. Lamberto da Silva, GMN.